Bizim qorantamız. Müellif Şakir Selim. Qorantamız büyük degil, episi olıp on bir can. Babam, anam, ağam, aptem, Ayşe, Fatma ve Gülcan. Ağam Asan, aptem Gülnaz, Ayşe, Fatma egizler. Qorantada episi olıp altı balamız bizler. Qarbabamnen bitam da bizim evde yaşaylar. Bizlerdayin her kün saba sütlü botqa aşaylar. Qana, bir daa sayayım, onmı ya da on bir can? Babam, anam, ağam, aptem, Ayşe, Fatma, men, Gülcan, qarbabam ve bitamnen on. Vay, yañıldımmı sayğanda? A-a, ayınmayıp yuqlağan pardoşımız qalğan da! Em oynamaq, em ögrenmek artıq mümkün, balalar! Yañı saytqa davet ete sizni Qırım Juniorlar! Mında bekley pek meraqlı ve faydalı oyunlar! Ana tilni ögrenmege aşıqıñız, ey dostlar!